Aytum yani canlı çimeşad yani afaraitum ma tad'una yani doniste yani gumon mekunet ki şumo ma tad'una min dunillah yani şumo ya didet yok ki doniste yok ki şunu det ki hamin çiz hoy ki gayri Allah Teala şumo hamin hoba dua mekunet ha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kiba müşrik hoba hitap karet vazasi canlı ki müşrik hoba mevcut ki hitap karda go ki hamon çiz hoy ki şumo gayri Allah subhanahu ve teala dua mekunet yani ki hoba dua mekaran Qurayshi ha kiba Allat, Uzza, Manat, Al-Hubal, Naila. مثل همین خیلی مثلا بودها به چیکار میکردن یعنی دعا میکردن از این ها مثلا یاردم میطلبیدن شفاعت میطلبیدن علاکن همین ها میگفت رسول صلی الله علیه و سلم این ارادنی الله بضر اگر الله سبحانه و تعالی من به یک ضرر خواهد یعنی ضرر معنی چی گفت مثل بیماری کمبغلی بلا شده سختی همین خیلی چیزهای الله تعالی من به نازل کناند هل هن کاشفات ضره هل هن یعنی هم بودهایی که شماها همین ها به دعا میکنید همین ها آیا همین ضرر از من دور کرده میتواند یا نمیتواند ها میتواند یا نمیتواند ها فهمدید یا نه یعنی این چی میگم یعنی این چیز ها دلیل عقلی چیه یعنی یعنی شما بت‌ها به عبادت میکنید دعا میکنید دعا میطلبید الله سبحانه و تعالی یا باوری دارد یعنی الله تعالی اگر بلای نازل کند هم بت‌های شماها یعنی چه خیل میشه دیننده از الله تعالی و ایها مثلا ها یعنی اقوا قوت بسیارتر دارد قدرت بسیارتر دارد که یعنی چی میکند بلای که از الله اومد و ایها بلای دور کرده میتوانند قرطبی رحمه الله میگه و الجواب هنا محذوف و تقدیره قالوا لا نه گفتم وایو نه گفتم طيب دویم جوابم دویم سوالمون او ارادنی برحمت هل هن ممسكات رحمته یعنی اگر الله سبحانه و تعالی رحمت خواستند ها یک چی خواست رحمت خواست رحمت یعنی یک نعمت یک رحمت یک خیر یک نیکی خواست برای من هم بتوهای شماها همین نیکی پیش گرفته میتواند جواب نه خلاص اذا سبحان الله قل حسبي الله حسبي الله الله سبحانه و تعالی چی است ها کفایه کننده و حساب کننده خلاص الله تعالی برای من کفایه است خیر باشه چی حاجت خیر به تو عبادت کردن خیر اگر وایها یک ضرر دور کرده نتواند یک فایده آوره نتواند چی فایده وای به عبادت کردن اذا مکبه یگونه الله به من چی میکنم عبادت میکنم علیه یتوکل المتوکلون علیه یتوکل و بوای متوکل ها چی میکنن یعنی توکل میکنن اعتماد میکنن این مثل قول الله سبحانه و تعالی قصه هود علیه السلام سوره هود اند الله تعالی چی میگه بین هود و بین قومش دیگه چی میگه یعنی قومش میگه که یهود ان نراک میگه یعنی هود به خطاب کرد میگه ان نراک الا اعتراک بعض الهتنا بسوء ها یعنی میگه که ما یعنی نگره دایا چی گفت یعنی گفت که یعنی این نراک الا اعتراک بعض الهتنا بسوء هود میگه که ما گمان میکنیم که تو بچه بعضی الهه های بعضی بت های بعضی اکن ها هم چیزهایی که ما عبادت میکنیم همین ها تو به یک چی یک ضرر رسوندگی تو بیمار هستی تو یعنی چیکار کردی یعنی همین بت های ما به تو چی آورد یک ضرر رسوند تو به میگفت یعنی همین اند هود علیه السلام چی گفت یعنی هود علیه السلام گفت که ها هود علیه ان نراك ان نقول الا اعتراك بعد عليه تمذ فقال اشهدوا اني اشهد الله واشهدوا اني اشهد الله واشهدوا نعم اني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون واني توكلت على الله ربي وربكم وما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها وإن ربي على صراط مستقيم همین آیه چیه یعنی وقتی که گفت که همین اند هود علیه السلام چه گفت که انی اشهد الله و اشهدوا یعنی من الله شاهد میکنم الله شاهد باشد و شما هم شاهد شوید ها شاهد شید فکیدونی جمیعا یعنی شما ها مرده زنده هاتون همتون چی کنید یعنی کید کنید ها کید معنای کید میدونید الحیله المکر مثلا معنای کید هو ایقاع سوء
alal gayr min cihatil khufyati man la yastahiqqu. Çi bidat manoy kayd? Yani iqa'u su'in alal gayri ala vajhi khufya man la yastahiqqu. Yani yak chiko kardan yani yak odam be bexabari shvanda, yani xabar nadorat va vay mustahiqqan badini vay bachi badi karda yak zarar rasondan. Fahmdid? Ila manosh chi megem, yani kayd megem. Baroy hamin kayd, al-hila, makr, in chizo duva taqsim meshad. Al-makr masalan joiz va makri g'ayri joiz. Joiz nabidagish chi vay man la yastahiqqu. Odami ki mustahiq nabashad in makri chi meshad, yani g'ayri musawwaq. In makri chi meshad, yani mazmum. Ammo hamune ki mustahiq hast vay chi meshad? Vay chi vay mamduh, vay joiz meshad, yani. Wa makaru wa makaru wa makara Allah wallahu khayrul makirin. Wa makaru makran wa makarna makran. Buni içinde Sure-i Tariqanda yakiduna kaydan va akidu kayda. Dedik, hamma chizo yani hamma Hud neydi ki fakiduni jami'an. Kayd kuni. Yani medunat ki Hud aleyhissalatu vesselam yani yagon kas barohi durugh, hila, makr yagon kas ba zarar rasunda nametawonad. Yani vaqti ki qavmi Solih aleyhissalatu vesselam chiko kardan amin raht. Nuh raht chiko kardan, yani omada Solih ba mixil makr kardani shudan. Va makaru makran va makarna makran vallohu khayrul makirin. Makr kardani shudan. Chiqil makr kardani shudan mennet. Guftan ki akon Solih ro'y rost kuchdan nametavonan. Solihanda xeshor shay, yani vay tahta chinda himoyai qabila xeshanda nameton kuchdan. Guftan ki shabona shavat meremu mekushi. Sonra vaqti ki ro'z meshad megam ki mo namedunim Solihga ki kusht. Mo shohid nabidim ki kushta kisha. Gere chiqil makr kardan. So'ng chiko kardan vaqti ki shabona shud, omade baroy maslahat kardan g'orba jam shudan. Vaqti ki g'orba jam shudan, sang dari g'orba aftodi, dari g'orbasida shud. Bahmin ancha barmadi to'ysa gishni. Makrash chi shud. Murt. Zed. Yani ino chiko kardan, yani ki ba makr kardan shudan. Odam eki vay mustahiqqi makr ne? Solih aleyhissalatu vesselam Nabiyullah, Rasulullah omada chi xalqa az-zulumat nuri tawhid ba da'vat kunib omadagi jazosh inki shuma rafta bem ek kushid. Vay mustahiq men chiz ba. Mustahiq va mustahiq ne? Lekin inho mustahiq. Dedet, ino xudo shuma makr mustahiq. Alloh taolo ino makr kad mustahiq shida, ino xudo shuma mustahiq shida. Ham xilna yani. Wa nafsu shay Isa aleyhissalatu vesselam. Hamin oyati içinden ve makaru makran, ve makaru ve makar Allah vallahu khayrul makirin çıkar kardan ino, yani hamin yaki az hamin Yahudi ho, yani çıkar kardan yani İsa aleyhissalatu vesselam'a meşinoxt. Ve umade çıkar kardan yani hem Banu İsrail lashkari Rumba gufti ki man guft şuma hoba çi İsa'ya nişan metiyam. Çi mekram yani İsa'ya man şuma hoba talim etiyam, yani man şuma hoba işare mekram şuma hoba de sonra veya dastgiri kare mekuşe. Fahmdid? Yani chikor mekunad, yani xudish chikor karda nishon dod, yani Iso alayhissalatu vassalam ba az nazdikoy Iso go'yo ki masalan az atbo, az bayravho, az shogirdoy Iso kara xuda nishon doda makr kara mixil chikardani, yani Iso ba iqo'i chikardani, suv kardani. Iso alayhissalam min g'ayri, yani ala vajhi khufya, bi xabari Iso ba. Iso mustahiq min kor yo mustahiq ne inchiz ba. Ne? Vaqti ki ummat Alloh subhanahu va taolo Iso chikor kard barobar. Yani İsa beyo nakuştandam, salbam nakal ma qatalu ve ma salabu, walakin rafa'ahu Allah. Hamin sureti İsa aleyhissalatu vesselam hamin in adamı xudish ve aftod. Vay hob, yani umuman yani min bab icmal medunistan İsa'yı suretçi. Vaqti ki medanat xuna be mebenat ki İsa nest. İsa xuna be nest. Allah Teala girif xudish İsa. Vaqti ki mebarada ve guftani ki İsa ince be nest, mebenan ki İsa. Vay sureti İsa vay be darmadas yani. Mebiyonda mekuşan xudish. Fahmdid? So'ng chi gumon mekan ki İsa'yı mokush demiyor. To amiroza aytchi, so'ng bardan bo'lishdan chormay qaramdi, to amiroza aytchi bardoshda megan shabiroz. Keyin mo İsa'yı kushdim. Ola ki İsa'yı vay ho nakushdandim, chormay ham nakardim. Ayin ba ashohid, yani Hud alayhissalatu vassalam menat ki yani hech kas
یعنی کید کرده نمیتواند. مکر این چیزا مثلا یعنی چی؟ انسان به ضرر نمیرسه. هر کسی که یک کس مکر کردنی، برای دروغ زده و مبارزه بردنی یا مثلا یک حیله مکر کردنی و به این چیز هیچ وقت چی کامیاب نمیشد، نجاح نمیشد عملیش، یعنی این کارش به این که یک جای خوبی به نمیبرد بلکه ضد خودش گشته میبیاید. هم به صالح این چیز به چی؟ موقن، یعنی یقینی کامل دارد. گفت که فکیدون جمیعا ثم لا تنظرون. ای هود علیه کی گفتم؟ نه، هود علیه السلام. گفت که فکیدون جمیعا ثم لا تنظرون، ای لا تنتظروا، یعنی مهلت نتید من به، یعنی اگر تو خواهید که من ضرر رسوندنی تمام، نه فقط مردهات بلکه زنده مردهات من به چیه؟ ضرر رسونید. طيب هود عليه میگوید چی؟ میگوید فإني بريء مما تشركون من دونه فكيدون جميعا ثم لا تنظرون. هود چی با باورش های؟ کی به اینقدر باور کرد سودن جنده؟ یعنی ایمان یقین رب العالمین بمیگه که برای که میگوید توکلت علی الله ربی و ربکم، یعنی من الله به توکل کردم، اللهی که رب من و رب شما ها. و ما من دابة الا هو آخذ به ناصیتها، ناصیه یعنی هم پیشونه هر یک دابه، هر چیزی که بالای زمین به حرکت میکند، آدمای، انسانای، حیوانای، جنای، مثلا حشراتای و مور، چیزی که بالای زمین به حرکت میکند، همه چیز دستی که به الله سبحانه دست الله تعالی بر اومده نمیتواند. یعنی هر چیزی که توی حرکت ضرر میرسونده که باشه به اذن الله تعالی، اوای زاید یک کس به تو چیز ضرر رسونده نمیتونه. هم برای که من الله به چی کردم میگه توکل کردم. هم به ابن ابوالعز الحنفی رحمت الله علیه میگوید که همه انبیاهای بینی میگوید به استقرار تتبع ما من نبی الا و هو اوتی من الآیات، یعنی آیات، یک آیات ها دادشتگی، معجزه، آیات ها دادشتگی وای به می‌بینیم، یعنی رسول الله صلی الله علیه و سلم، قرآن، موسی علیه السلام، عصا، عیسی علیه السلام، همه داوود، سلیمان، همه به الا هود علیه السلام به یک آیاتش نمیبینیم. میگوید اللهم الا میگوید آیاتش چی وای میگوید؟ ایمانش میگوید. یعنی تمام روی زمین میبیاد این به ضرر رساننده اوای چی؟ یگون رید که چی وای؟ لا یبال بهم بالا، یک رید که به اهتمام نمیتید. یعنی این چیش بود؟ یعنی ایمانش و یه چیش بود؟ آیتش بود علیه الصلاة والسلام.